mai bono ma bono tate murule maega otuetire na kuboli go monta kara so kocheta ne maboisi achikora eko bio begeto sene yo musaji one ratu kumumuro inaro kabiste nyaroke ya mino ngi muro chikira abe sengenjo bono mwangire gutwaki umupira gaga nyabeta Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mwanshumuli gono kungsana ningo kogendereta na unachibesiri chirabwa tukugochi Kisii County kubwatekana na kilibono balia baternete serikali Kisii County bakuna county anane asensemelia yichibesa bagendereta kwe murungania asogote yabuna okogani kwabo nigo kurkoigoro mono nsema serikali nsemelia ya treasury garani gendereta kote yabuna chibesa barabwa tokene chinke mono ngekerongane yibone gendereta koleta liberali tindi ayungati yali togochi kumulekera nyirabono abantu batano no moni go bane kiwokwa kubwatikana no kunywa mu rwatangira ikinsemo kiri Kirinyaga nawe na abantu bande batano nigo bono ababeire bago gukora asensemeyo ya Kirinyaga kubwatikana no kunywa marwa atanjeri asensemeyo ngati yali yagendete gukorekana isiko yeliroba rya Gusii boigo Kisii County ya Nyamira ne County ya Kisii igobono okuburi go kugendete kuruwe go gucia se kyombekeregia haibisi gitarachorwa ngomora ibwense kwandi kubwatirana ikinsemo kinde iryobo chori bwe wori ya Nyansiongo obochori bwe wori ya Nyamaiya Alibono bonyare go kolekana ngati yarya agendete okolekana umoncho murigirya seri bongo chiko kumanya se margoba yabono ekero yaragirense mo yabono margoba litukiriga aliya Jumaine sarikisana mu mutinyo mu tangani omwaka abwechiri bubere osomutinyo kabere omwaka bwechiri bubere na 20 na mange agendete okolekana yabali kibaitwa bago sangre kuro chingongo chonsi ime na isiko yorogongo rwa Gusii sana so ikobono twemanya senchira yoboye kirano ekero bono ne yarganira senchira yoboye kirano gwetera Ndizi TV nyaro kumanyali agendete gukolekana nsembili mtandao nsemo ya Facebook na bogoto na buna Ndizi TV News Digital erunyara gonyora yo munenda mangene nsembili bono ya YouTube channel buna Ndizi TV News elibono nyare kumanyali agendete gukolekana ime na isiko yorugongo rwa Gusii saransuike twemanya senchira yobwikiranu AMAYIA ENSA yabono margoba Deterane nchenkoro kwa VINCENT ONYANCHA mese mangana moyeto gochakane kurwase county ya Nyamira ekero kilibono kubuli gokenderete kubuli gwa gochia serikali kane kimura ibwense kubwatira namo nensemeli ebigambero ngochora bale eke umbekerike gokora mangana ngetobo chori IBC maga yabo commissioner abukunyara okorenga kiyabo asabisi korengana bale bakoligie kergo kyobo MCA na boy merre tamate kergo kyo ase ward area ya Nyansiongo boni go baganie kyombe kenyara gochori mulyoka elibono banyara kane chikambeni chiabo na okorobo chori asensemeyon wana bogati ya menyo nseme yinigo baroka negote buna gati ya magendro ni garoka negote maika segudi ya Nyansiongo kubwatikana no kubura kumura ya sensemeyo omulikeito kolkapokara noroboti rwa senchira yoboyekero na tuigirense mo yabono margoba Jumaine Ejinga kia wananchi kwa rwase wadi ya Nyansiongo bagenderete kwa kanye kiombekeri kia bocholi ya monechi mbebeki ya IBC karaisiwa iliko chorumura yuyura nyarako baka batole kwa rwase mechande menga bagenderete gwetena niko egatia barai bagenderete kwa bagwe sokia na kubuli kiombeki karaisiwa bwango mono gambero gatanga toira negeti wanontoka nyeta IBC abe constituted toira negeti erinde na ntutu arobo chori bonde ase wodi ya Nyansiongo Alexandra Mosetu yobulete kerego kyobo MCA kurwasora gongorwa sobochori bwaeta nigagendere ko bagakubabodi abananchi kwane kibunango korabale gochora kore okuyam go kato goja kwenda obochori bantu baminto ba Nyansiongo naba abantu bare surrounding wards ya Nyansiongo tuko basabanga mo beke ibirengerero gochora barai
baranya kubakorera egasi kiagera magenderera ita Nyansiongo abeire gakoira na maega ase emyaka bono ebere gesobochori bwaerete bwe obonene bwa Kenya gakorera emechanda abange bagendete gwetera musetini gaburira abanenche kurasora gongorwa bachiro bwokera burat kunyara kwa bogo irorerwa abanyare ko bagachora baraiba bwate amaroro chiro cheito ne Nyansiongo ward ne town yete ya Kijauri chire chimbe mono motorigereria mang'ana ande akorokunga chipasari chiabana una wano bugima bokongeta bana baibori bakunya kutubori nganka ibonto kwenda guchitokonye tonyore pasari tubateire inde bono mwasinye ogochora mwachore tobu wano ntubugati morai mutagwancha abantu banyansiongo mutige ko ba managed na tokens yani handouts mora beka mangana handouts na stomach management kando morekererie muntu kyurate nene mumusukibosio abakorere gasi ereni gati abali bagendera ko bakoko boke University ya Nyamira koretwa sinsa mu kiri cha Simbauti yo gutokeme ya borabu unenjire ya moyo gukina magendera ko rwase chinsemecho borabu ya itonto bugati kende gions twanyorire ase omogao ogoja se county goto go sabantu bwato bole Musimbauti muchumbo ito aba MCA bande be ward ya borabu ya constituency ya borabu bateme go sukuma kabisa batene imara torete University Simbauti kiana inde in case toraga ni expansion ndubwate amegonde megare kuchiari kineni kuchimanga university biranyare go expand so that tonyore na into develop borabu yetipo kigo na omwelio yeni gagendera ko bakabasigeta abanenje kurasoro gongorwa kwane kibunango tumeka barubuyo bwe serikali kubwatuka elyo gusimeke bimeri igentukiranyare ko bagendereria samatuko ali bosyo tugasaine ndoche nga ubuyo bwachire serial board abarimi abantu baito batake basoka bande boyo ubuyo tunyale kubeka egento ko kumwimeri byeto mugondo bicha gotokonya gochiasa matukali bosyo tuweke ndage tosoki ndage yende to yokotokonya sukurage akon ginko reporteria igetasene kya obwanchete kya Ndizi TV kurugega sinseme chiga cha Simbauti yogo tokeme ye wadi ya Nyansiongo county dega ya Nyamira nchiko nkuruko poligap ukara Mbiemono omuliketo Paul Kapokara soroboti rwa senchira yoboyekera no gotigana yobono mwancho muligereri kero kiri mulengeri tukulyo moelio ane monaso kunyara gukwana igoro yo gusaruka umwana omunyaroka na boigobono no kunyara gochando ku mwana omunyaroka nigabwatani aho bagendere to gikiri ngana yo gusaruka umwana omunyaroka tiri tukulero mugigonga buno yoboyigoni gokorekana semelia Nyankongo eyo gotoka imiyo mu cyobosongo imiye county ya Kisii abwatani aho kuri serikali ya county ya Kisii mbekera naso mugigabuli tukulyo rero asinga jibate abuna mbagendere kurwandiro kundiro ku mwana omunyaroka asaboli byombe aho konyarwe soke na kubwaterana asoko nyara kumoigero umwana omunyaroka buno muliketo Mildred Mumanyi agotomanya senchira yobwime Buna erebotambekero mwaka chitariki isanonemo umutinyo okabere nigo lelituko lyogochengera ogukura ogosarwa ku mwana omunyaroka gose zero tolerance to FGM asebono ebyombe aho byesokya kubwaterane county ya Kisii ase skuru yoboroso ya Nyankongoelyogosegeta abana amona bamenyi chinchira cyogukura ebikorwa ebyo byogosara omwana omunyaroka Korengana nomo director o Youth Gender and Social Services Douglas Arege nigo atabire serikali ye county ya Kisii nigo egendete kubwaterana nebyombe ao elyokwene kiabuna omwana omunyaroka taligo kigosarwa pi hasebo igo abisiyo mo women rep baine kiabuna kera erusa nigo babwate omurubiryo aseba gosemya abana abanyaruka igoro yo gwetanga korwa ogosarwa. As the county government of Kisii, we are working towards zero tolerance of female genital mutilation, and as a government we've had 3 policies in place that are working towards
protecting the girl child. One of the policies is the Child Protection and Welfare Policy. We also have the Gender Policy and the Youth Policy. Soon we are working on the Social Protection Policy, and what we believe is that these policies, when in place, will be able to support the government and the other stakeholders to work towards promoting rights and the welfare of the child, and especially towards eliminating female genital mutilation in Kisii. Remember, the UN and the government has committed towards 2030 agenda of eliminating female genital mutilation. We have 7 years as Kisii and Kenya to eliminate female genital mutilation within our communities. During our August and December holidays, we usually conduct anti-FGM campaigns where we organize booty camps for our girls from all the 9 sub-counties. It is a collective effort to try and fight this vice from the county and from the country. Nase abisi yomo county commissioner nigo baenekiabuna nigo bakubwaterana n'aba chief gati y'abande abange aliyoko enekiabuna ondebwensi ogotoka kagusara omwana omunyaruka na imokerwe egetambukero egetindi. As the government, we have officers on the ground, the chiefs, assistant chief, they do attend barazas, and we monitor with community policing. We monitoring to ensure that any person who is perpetrating the vice is arrested and necessary action is taken against him. We have started this project since 2004, and we have protected 40,000 girls. Asechinga kecho nigo egatiye chinchira chirichibwana tekubwati gwachinga kibago semya abana banyaruka ase binyoroime igoro yo gwetanga korwa ase ogosarwa etati gwa magiga ase boigo bainekebuna wikirabono iganigo ekerengo kyogosara omwana omunyaruka kere emerongo etano nebere na isano na ibere igoro yemya. Secrecy. We are doing it as top secret, and because we are conducting it under the cover of the dark, the world out there does not even know. It only becomes alarming when the statistics come out that now our girls, a good number are being cut. But if you ask anybody, even among us, those who are standing here, if you ask them, has your daughter been cut? They'll say no. And yet the statistics is at 77%. Who is this who is cutting girls? Kulipotelea egetaseni kia Ndizi TV, uletaliane Mildred Momanyi. Mbiyamono mulikito Mildred Mumanya soroboti rwa senchire boyekirano gotigana yibono mwancho muri ekerekeri ensengi megendretse kwerobiria asogochia kunyurana boyiko kunyana kuligeria mangana lengeto burire boli bwa kansari tukule Jumapili nega abantu baburiyo kane kinangwe soke bali kunyara kolengo buriro bwo ribono kunyara kunyora amaryogo chinga kechia genkyo nabo nigo okubuli wo kwendereko rwegwa anene kurwa saba manyigo ruyoburire bwa kansa chinchira bwento gutumeke kunyara gwetanga kurwa soburiro bwo buno mulikito dipon Asanya agotomanya. Sauti tunakuambia kwamba leo is the World Cancer Day na sisi tumejiunga na ulimwengu. Ase okwenekia amagima yabange ngoturi wale kurwa samarwire ao enyagitali ya wasi specialist n'ababwatani kurwa Bliss Health Center amona Advanced Cancer Center bagutoka EMAYIA County ya Kisii nigo bachamo ase okwenana maegelio igoro yoburoire bwa cancer. Igoro World Cancer Day nigo twaranga mbia tochega tweresera abantu bamanya nkiki igoro cancer na inde tunyare ko bailimisha bose ko bamafunzo awao kuhusiana na oboriro bwa cancer erinde babere bako botarasa asanene koene kyanga kiroyomo nale na afyengiya nigo bakireko kumurobirio bwo kolengwa kerengaki na kiroyomo kumanya hali yaye Kere engencho ya maana sana gupimwa kansa ase engencho ntubwate chikansa ao na ndi buna muroche boniga igo chikale ko bachinyinge sana na ndi nigo chiko bachikoira chibese chinyinge asa abantu baminto lakini akero kwanyaire ko bakogocha to gupima nabo konyara ko bago koewa amariogo egere na ndi mubaise konyara ko bamukuobo anga kansa ngoitere. Kwa majina anaitwa Sheila Ondieki kutoka hospitali ya Bliss Healthcare, na kama vile tumevyoambiwa njooni mpimwe kansa, na ukishapata kansa haimaanishi eti ndio mwisho wa maisha yako. Ukipata kansa unaweza tibiwa. Ngo mapema nigo gokonya kwanyara kumanya status chiao nekero kwa manyiri status chiao chiago konya ngononyo burwire bobwarenge aso mubero kwachaka mariogo mapema ose kwa koriruke kende kerikiraganeriwe erindo konyo muchando yo togendare aso mubero. Oburiri bwa kansa tibori goita ekerwa manyikanire a senchira ya bwango
Kuwatekana nemechando bokoreta ekero wairire meri asomobere oborwari abwaye nigobore obwerigori nene obwanene bokwirira abange gosiria magimabo kansa terigoita ekero yatogekanire kera ririeri mapema na ende boigo ekero yatokire bona nabo gochaka amariogo kwena na three services chia NHIF echio okonyara gokonya ichiko gokonya because ekero omochando yo okonyorero kansa nkoganyore chibesa chinyinge igo ekero obwate NHIF ya okonya konyi update nanda again negokonye asinginchi yoko raisisha amangana ya kansa Ugiko ripoteria Ndizi TV korwa senyagitari ya wasi specialist yutoka Amaya County ya Kisii retaria nendipon asanya Beno mulikito dipo na asanya asorobo chirubono asenchira yobo ikerano gotigana yobone toko beno mulikito ndemo Steven oyo gotumanyi buno Mosamaria mokoro chinsemo chiria chia bonchari ni gobono anyara ko mokonya omusayo moyo bono otali kwenyara kubwatikana boigo no gotarrogo so yorumuko asenchira yoko nyara ko mwagachira enyomba Rogers Yondieki ni gobono arumuko mokoro chinsemo bono chia bonyando yo gotoka sasemeria ya matonge bunge ya bonchari EYEMO yokuboria kurwasa abantu aho konyara kuboria omutanyara gwesoke iri konyara kumusira korengana Rogers uyo tari kwenyara nigona samatuka manga bereka goitire mechande mengo kuburo kwendagera ngatiye mechande libono ata yose imwetana nitem nabo iganyomba yoburaro umusamariyo yubono higasoke Douglas Moseti nakone kibona kororo bokonyi baye kochia ase omuntu yo chinseme chibono chia bonchari ndemo Steven na mange Nemambia asensemo ya bonyando matongo asenko banyora bagachiki bagendrete no muruberi boko kole nyomba yo bomenye kwagacherwa Rogers Ondieki magega yo mochando yo goikero Mosamario muya Douglas Moseti nyang'au ase kenyoro kiane ntorense nkabatebi ngakakionya ore Moseti orenge gotokonya igarenge gonkonyera ritangani umwana okoroku pop oyoro mouko otabwati asamenyete igamenyete chikoni ya mamu mwabo ejera abana bonsi abande baeteire bona nere nabwate kwaye asaire buna kwaye lakini tabwati chinguru chokobeke gesororo nigona ndaira ni nyasaye ngambi yamona asengencho yoko kunoyo minto Moseti na ende nyore nyasaye okarenga mbona ari gotokonya bonchari ngokonya katogochi ngure ne ringambi yamono oyo kunetu akanyara gotokonya na bwate nyomba na ne ringambi yamono aseseniwe nanda mentero abamenyi bange babisetio mochengobo boyo mobo gokonyeka komenya buya gokorengania na matuka magega ntuno bobekerero bya Moseti twaikiri asenka yabo twabekire nyombe iyo yarorokanire kibuni kigendete kubeka emirango ndoche emirango etete koera ekerame ekerete bia okoma bakenyoro baeresire babekire skebia ngora ngambi yamo litangani asomo gambi to jeni so konkonya sangonyire kusugumira obakongubwane amba ibira bara ibons bibajete kusuguma batumituna Moseti ngobare ngambi yamo kando nobokonyi bagacheirwe nyomba nigotokwererwa buna okogania kura senkeye nigokoro konene asaba Samaria banda baya basabiru kobeka amaboka basenkeye koenekia bamenyire buya nona agachirwe nyomba bado nimbwatho bulemirwo banene sana ngosominda abana ende ndagira na bintu bya nyomba mbibwana terende nyore iyo ere mbanga yo monene bono omochando ore iga ondeta yobwate gasi buna bare iga na nyakaro omuko tabwati kiakora omongi naye tabwati kiakora tato mwabo iga asirete mama mwabo bwekoro takonyara kumusira kare ne family omongi no yasoke ebibarua buna rero tokurwanirira kero omonto nkwerigeria are anyora 50 agore chumbi anyora 50 atanyora tibara aranjara ubore merumbora ase family yonde tayora musire ase kende na kiakora na roche ngatiga ka kianse mo yakora kire nenene nondo rarara sira bwese ya tigaire neranya gusukio bugima
Kurwaiga ase kenyoro kia Bunyando Matongo ni gamenye banyako bakogokera egekoreke kyobo konyi kya korekanira senke ya mase chinsemechi asaba bwate nawe benye koru chinsemo oba bori gori wate chinguru konyara kwerwa na gokonya bali wate mechanda sebinyoro una botambe ni gobagoteba koramaya ogende kuripoteria Ndizi TV koru chinsemo chia Bunyando Matongo egotoka se ward ya Bugia kumu ebunge ya Bonchari elietariane Ndemo Steven. Mbia muno murikito Ndemo Steven asorobochi rwa senchire yobo ikirano gotigana yo moncho murigere to murekere boy gorobochi ndorenge tamangana yogo konywa omoroki wasirita Faith Nyamori yubono kora matemaye akresana iseto se KCPE nigo banasare atabwati ogwanchira konde wensi gose na chigose class gya kyanda gose form 1 eyema skuru chiko igoro stari 15 mutinyo heta so mutinyo kabiro kabono moroki yutaragenda form 1 gose skuru ya secondary kubwatikana nobo taka urasenkeyo omurikito Juri Kerubo na robochi senchira yoboime inga kichiskuru chegoirwe aseta mwentangani boigo chesoiro mutenyi okabere omerana na Faith Nyamori oyo siretio kwegena kogendrane semiae asabwene togoswa ekirasi gya kianda ni garoche chindoto chae gosira asengencho yogotenyara kwa baibori baye ni Faith na nilifanya class 8 kutoka shule ya msingi ya Nyeneto Mogorora na nilipata alama 280 na sina usaidizi wowote. Ningeomba mnisaidie ili niweze kujiunga na shule ya upili. Sina mtu wa kunisomesha na wazazi wangu hawana uwezo wa kunipeleka shule kwa sababu wanafanya vibarua na wasipopata wanarudi tunalala nje hivyo. Lakini ningeomba mnisaidie niweze kujiunga na shule ya upili. Niweze kutimiza ndoto yangu. Faith nigabete gakonyora maxi chimi 253 ase amatemwa KCP yo mwakweta. Ndoto ya Faith kobo mutangazaji nigarorire yasirire. Abo bete gakonyora maxi ya maya ncheranchi yaranyare kogende skuru ya primary ase nonye chibese EYEMO chimoborete kuyoyeria result slip. Result slip yangu iko shuleni, sina pesa za kuleta. So ningeomba mnisaidie ili niweze kuileta. Ningependa kuwa mwanahabari ili niweze kusaidia wazazi wangu. Igongina Janet Gesare agokora chikonda wikirania magania abana bae korende tarochi gakoyekirania aya Faith asega sia gwikichibesa chireisana Faith goswa eskuri ya Sister Mokeira boigo gwikirania magania Faith abeire akongu asekera rituko Faith akomobori ninki ataranyarira kogende skuru munabana bandi amenyete ensemo ya Nyangongo nimbwata abana babere oya mararore form 3 oyo nde na korete standard 8 mokoro di okay arangere tuwe skuru ekoro ku St Augustine ne ende Sister Mokeira bono nyuma na matuti mbwati njirende yo konyo mwana wiga no torenere sikoga ensemo ya Nyangongo na atemire kwelika ringani nyuma na matuti mbwati njirende yonse omwana one birerare akombori mama abana bonse bibachire skuru no nde isiko Igo abamenyi bensemeyo boigo bateba nabo bakumeti endoto ya Faith gosira asabono basaba ondore no kuganyo kuya boigo serikali ya kaunti ya Kisii omosko mugavana we kaunti ya Kisii wesokia eri gokonya Faith gwikirania endoto yae mware gonkonya mwana wigaki ikarachi ko bomwi osabe kende ganspi mware gonkonya mwana inje oito simbarati kaki mware kwanza mundu sirio mwana wese kogega nabanya sahara abaseseni aba amuyigorere chinjera subati ugamete chirandi chiane njirendete yabwata gwekonya igakwirigeri no mwagatabwati njirindi no aintu tukumithinga ki mwana arisiku lakini wetera asobara ibetu balito bwate mbabwera ndagotokonya mulithango rugwedwa dinyarangi birundo sitoga Nyangongo nabene nkoligererie nke asaba metene mungu munyene mwana uyu okongwa bwate mungu ategire okonyo gotugusabe serikali muno tugusaba simbalat neito nabagambe itobe within Kisii County banya konyo mwana watoboko amwa amagoro yanya kosoma nere ajubekana abandi neranya ikonyo so mabwaye wa mutu ripoti rigeta seni kia Ndizi ninche Julie Kerubo.
Bimono muliketo jire keruba soroboti rwa centre yo wekero moncho muligeria kerotoga ndrete ko kumanya buna abereka go twikira igobone University ya Kisii aborokyo kurense miro bagendrete no gochengera ekiyege korose culture wika eyibona igendrete as University yo muliketo jo mahange ni gatwarga roboti ro ikirano kurwase ensemeyo buna enchera EYEMO yo gochengera egekoro naboigo ebisaku imense itu ya Kenya nige University ya Kisii yaliganetie umuroberio we wiki EYEMO Seritiko lya lero umuroberio yo baga kuigorwa no mo vice chancellor we University eyo Nathan Ogechi. We can appreciate, and in the course of appreciating we should therefore be thinking about our identity as Kenyans. We must therefore appreciate and recognize our diverse cultures. Wherever you are and wherever you live, it has been said that your culture is of great value. It's the one which made you to be who you are. And under no circumstances should you abandon your culture. Lituko lya lero nigo bali gochengera obokoli emeremo n'ekikosi aho bagokora aseroda auni oyo tenenerete amangana arengete emeremo aborokyo barakigokora airali bagali abene gosegete aborokigwa abo kuirali bagali abene kumanya igoro yebisa kubinde. Now you prepare yourself also for the market world. What am I supposed to do as a student in first year, second year, third year, fourth year, as I look forward, either to become an employer, to be an employee, or in case. And we pray to God that we have that ability to go and see what you have, the best minds in Kisii University, and be enthusiastic that that particular person be you. Asaboro kyo bayeli bagali abene kuyaneliya University mbuya mono ase okwaligania litukeli kidumu sikukurike mwenye safari ni ndio upuzi bana. Hii safari ni yetu sote, mimi na wewe. Let's buy a new mindset. Atila mnyonge aliendi Joshi likienda litazama na nikasema litazama, umejaribu likazama. It's time to bring the change that we want. You and me are the change that we want, and change won't come only by changing our leaders. Boyo kibao chengera litukeli mbase geto komenya ase obomo n'obwanchani. Many young of us who are here, I see opportunities, I see a bright future. If only you could take that wisdom serious. And you know, we always say that there's no money to save, times are hard, the economy is not working. Let me give you a simple formula. You don't get it, you lose hope. No, you must purposefully be very strategic and intentional on how you are going to apply whatever you learn here. Ninko reporteri ya Ndizi TV kurwasi University ya Kisii, Job Maangi. Biamuno mulikito Job Manga soroboti rwa centre yobo ekero no moncho muligere na mange twa kwaligana eti bona inda chukumanya ekero kirarage chinze isato chiabo tukabuko to baseko ebuna omocho korobuyo kabero murai bwenso kabere dane to charo moi igobona basokere bibil ria changeru chibesa chukumire nyagetari 2.5 million na chibono ataito changeru na sikinga ndreto moncho muligere ria tukumanye kero kirarage isato chiabo tukom ayo munenda mange tubwate kero kirarage isato ninga na semesega nyara gukumanya senchira yobo ikano tubwate nere kwa nikichibi chamulirwe ya wikera senchira bwenete igakero kwa Petra nira Mokeira mwa tubwate nseme mtandao de Marisio kari muna abande bagotana welcome back vini abande na umjoja muna bange Albert Kenara bali bago tubwate kila onyakeze nabo igona abande Esther Kimunto bya muna soko chora gotengera Ndizi TV obwansubo mu kuzitomera nisato chiabo tuko ritirana inchi nkoro kwa VINCENT ONYANCHA.